Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Lambor buli aim no goijjó. Meherbani gorí lambor buli aim no goijjó. Moge uda Ruáingar dada bodada dina mirire loi baade azazi zindigi banar hoile Ruáingatti bát ferot no zade hotá no buzila. Ar Ruáingar ezdun tonzim ARSA baade hítarattú aijjó honó roniyac nai hén hoile Ruáingatti bát ferot no zade hotá. Hétolla tuáñrare de asé lombor, añáttu de asé hotár afci nolai dibar accíl de ki? Zedún Bormá decór táiyenda zatiye azazi zindigi banar, banai féille, héndilla Ruáingga táiyenda ókkolottu héndilla azazi zindigi banaibar akúiye asé, banai faror, híanoré de afci de asé, tuáñrare aziya nolai dilam de. No buzila? Tuáñra mone mone hondilla no taribólla. Moge azazi zindigi banai farer, oinno táiyenda ókkole azazi zindigi banai farer. Añára no faijjum fella, añárattú dura kúi nai fella. Héndilla no taribólla. Oinno táiyenda ókkole zendilla azazi zindigi banar, héndilla banai faribar akúiye asé de etolla, lók bain kúen asé de yíanor afci tuáñrare nolai dilam de. Zedin niki Háfez Ataullah sáfor tonzim Arkanor mirir fore cúru gorí fodaic ói baade tinnúa gañti ekko lattán mari di féille. Hédin lóti cúru gorí de asé. Kúla zama gáiye de asé, Ruáingar uzu sair óiye de hondilla. Ruáinga hotór modé siro ói zaibói Bormá loi. Siro óiyoré azazi zindigi banaibó. Yáto cúldu ainna dec banaibó, yáto koubain, ókcók kueng adde, koubain fiyadeng kueng hodibá banaibó. Ruáinga Bormár kaferottú zuda óile mottin. Kúla zama gáiye Ruáingare ag barai loibolla song gorí roiye. Ruáingar yíanoré kobul gorí loibolla songi gorí roiye, Ruáingare welcome goríbolla songi gorí roiye. Mogor Ruáingattú yíano buzíbar dorkar. Ehón ehóno de asé kabba tamain peñaci ókkol, ubudi peñaci ókkole, tará de asé, tai tai de asé. Hondilla hoór hoilé, Ruáinga zuda ói zaibói, Ruáinga siro ói zaibói. Kúla zama gáriye de asé, endilla fúñciyari diye de asé. Mogor Ruáinga zuda óibo de yíanoré de asé, kúla zama gáiye ag barai loibolla songi gorí roiye. Zuda óile mottin kúla zama gáiye de asé, así amma fiu gorí felibo. Kobul gorí felibo. Bangladece to Pakistanottú zuda ói giyói. Zedin sábsira zuda ói faijje, hédin kúla zama gáiye de asé, así amma fiu gorí felle de ki, Bangladec ekkán sica lulle zo dec. No buzila? Bangladec honó kiyólla baza ura nai de, ekkán de asé cúldu ainna dec buli kúla zama gátti ag barai loiye, kúla zama gáiye así amma fiu goijje. Yá yó Háfez Ataullah sáfor tonzim. Zedin niki gáñti tinnúa cúru gorí maijje, édin lota kúla zama gáiye duniyaiye songi gorí asé de ki, Ruáinga zuda ói zargói, Ruáingare ag barai lowa foribó, Ruáinggare kobul gorí luwa foribó. Ruáingga zodi Bangladecór sánik dec banai félailé Ruáinggare modot gorá foribó. Ekkán decór oinno decóre zendila modot gorá forer, héndila de asé, kúla zammákka yó modot goríbo, duniyair ek ek dec ókkole modot goríbolla songi gorí roiyé, Ruáinggatte yián buzíbolla bicí dorkar óiye. Toi Háfez Ataullah sáfor tonzim, híbar maáni ki, híbar waja óilde ki, Ruáinggare de asé maáni ki zuda gorí féli do. Bangladec zen Pakistanottú zuda óiye endila zuda gorón. Háfez Ataullah sáb loi íbar tonzimor ham óilde yían. Ham yían gorí zadde. Hían goríbolla Allah di faraiyé de. Háfez Ataullah sáb loi íbar tonzim loi Bangladec zen Pakistanottú zuda óiye endila Ruáinggare Bormattú zuda gorí dibolla Allah di faraiyé de. Nobuzíla? Filipinor musolman de zen Filipinottú zuda óiye endila zuda goríbolla ham gorédde Háfez Ataullah sáfor tonzim. Allar gabi modot, gabi nosrot asé. Sukore kundi no saiyó, suk hana ói zaibói. Nobuzíla? Bangladecór Cék Mujib uggúa Allaye di faraiyé de Ruáinggalla. Óine? Pakistanor Mistar Jinnah Ali sánik uggúa manúic Allah di faraiyé de Háfez Ataullah sáfor tonzim. Tonzim. Filipinor musolmanor aza azir soddar Abu Soiyed Allaye di faraiyé de Ruáinggalla. Abu Soiyede ki goijjé? Filipinor musolmanore zuda gorí de asé, aza azi zindigi gorá far. Zolti gorí tuáñra, zolti gorí de asé, Mogor maiyafuain morotfuaine, Mogor AA re zendila kodor gorer, zendila hotá fúner AA r. Ar zendila bótti óiye, zendila kobul goijjé, zolti gorí endila kobul gorílo. Zodi kobul gorí nolo, nobuzíla? Moribá din hozar molda mora moribá de sar moddé. Allaye tuáñrallá rasta kúli di. Aza azi zindigi banaibálla rasta kúli diyé de, yíanoré Háfez Ataullah sáfor tonzimor usíla loi tuáñra gosí noloren hoilé, sar moddé moribá din, hozar mora moribá de. Cóhidir de asé, tok de cóhidir buli hoór. Cóhidir hañsa uñsa dóitte uda muckil asé, nobuzíla? Hétolla hoóidde, keéngorí gúm zai faror Ruáingga, keéngorí bát ferot zar? Ruáinggar dada bodada dinna zagaré Bormattú harí loi baade añctho nouwan toón Moge aza azir zindigi banar. Nobuzíla? Keéngorí hái faror, keéngorí gúm zai faror? Ar utará de asé tonzim kualadde, ARSA baade. Nobuzíla? Toi biyaggún buzí, ya biyaggún buzí faror. Doce gune honnúa, ódo de ARSA Al Yekin tuáñrallá gabi modot foóñsaiyé de Allaye yían, yían tíye buzí faillé. Lor horadde tará. Utará ki goredde? RSO utará manúic biser, hoilam de endilla ar. Toi Ruáingga baf bái ókkol, maa boin ókkol, sóro boro biyaggún, tuáñrar ibá de asé akéri thaim. Nobuzíla? Tuáñrare Allaye Háfez Ataullah sáfor tonzim foóñsaiyé de yían tuáñrar akéri thaim. Tuáñra Hafez Ataullah sáfor sammanor nuo de uille uro né? Noóile dufi moijjó. Yá moóti ei tonzim eggúa, eggúa yé de asé maáni ki azazi zindigi banai fele tará. Ruáingga ti edún tonzim, ARSA baade aró tonzim asé no ni fañs sówa. Moge azazi zindigi banadde Mogolla, utára dekér no ni? RSO óite, Nobi Uzonor group óite, ere sair fañs tonzim utára dekér no ni? Ítara ki gorédde? Ítara ki goríbolla tonzim banaiyé de? Dahá zadde ki zitaziti gorí mazá hále Bangladecór Ruáingga kemor rifuziun mari felon. Tuáñra Ruáingga zati ókkole báfi só sai, ARSA baade RSO óite, ARA buli hoó, Nobi Uzonor group, Nozrullah group, folana, dozana, monna, on, en. Tonzim ókkol asé buli ítara noli aiccé no ni Ruáinggar miyónti, añára yó uggúa tonzim, añára yó uggúa tonzim. ARSA de moidanor modde goijja gorí óiye. Tíaiyó no farer atin tonzim iíne loralori gorédde. Ek falti RSO ar ek falti Nobi Uzonor group, no buzíla. Accá, ARSA baade tonzim iíne ki hoóñtte ki goríbo de? Moge tarár miyónti azazi zindigi banan no ni? Ancto nouwan toón Moge dokól goijjé no ni? Tóile RSO tará, Nobi Uzonor group tará, sair fañs tonzim ARSA baade. Ítara ki gorédde? Ítara de sair óiye. Moge ancto nouwan toón dokól goijjé en hoilé, tonzim iínottí fañs sówa tonzim, Ruáingga tonzim. Ítarattí Mongdu, Busidong, Rasidong óile dokól gorí fara foitto to. Ítara horé gil goi? Ítara ki ham gorér? No buzíla? 2012 modde zeto Ruáinggare jenosaid gorá cúru goijjé, híayo RSO tará gorí giyói. Nobi Uzonor group, Nozrullah group, folana dozana, ítara horé accíl? Ruáingga báfi soón ni? 2012 modde Ruáinggare jenosaid goijjé de ARSA tonzim de nái? No accíl. RSO tará, ítara tonzim ókkol accíl no ni? Tóile 2012 modde Ruáinggalla ki goijjé ítara? No buzíla? Toi ehón Mogor tonzim eggúaye, eggúaye ancto nouwan toón dokól goijjé Bormattí. Toi RSO óite Nobi Uzonor group, Nozrullah, folana dozana, fañs sówa. Tuáñra aijjó Mongdu, Busidong, Rasidong tinnúa toón dokól gorí no faro. Mogor tonzim eggúaye dokól goijjé ancto nouwan. ARSA baade RSO óite ítara, ARA óite fañs sówa. Tókde Mongdu Busidong Rasidong dokól goríbou. Goijjá óibou. Goríbar uta de asé honó program gorédde tuáñra fúno né, dekó né? Eé? Toi tuáñra tóile eggúa Mogor tonzim ettibára bekazor noóila yá? Tóile yé tuáñra ki gorór de, RSO óite ar e sairó fañsó tonzim tuáñra ki gorór? Gúri gúri zaiyóre de asé Bangladecór Rohingya kemor modde refugee un zai mari félor goi. Tuáñra kiyólla RSA re fosón gorór? Kiyólla RSA re fosón gorór? Kiyólla RSA re fosón gorí gorí Rohingya refugee un mari féli dór? Tuáñra hás gorí zodi Rohingyar azazi zindigi banoiya óile, RSO óite Nobi Husonor group, tuáñra sairó fañsó tonzim, RSA baade. Tuáñrattú Arkanor moidanot uwa foitto no ni, faro ar no faro. RSA goré Arkanor moidanot no ni. RSA yián de RSA gorér. Accá, tuáñra hoóñtte goríba de há? Gúri gúri de asé baade Moge añctho nouwan toón dokól goilló baade azazi zindigi banar. RSO ye Bolaicori manúic un dóri dóri Mogore biser goi, iín azazi zindigi banódde né? Eé? Toi tuáñrare galali goillé eçe hodún guccí ói zagói. Toi 2012 modde engori genocide goijjé, RSA te no accíl. RSO horé giyíla, tuáñra fañsó zowa tonzim. Iín tuáñra ki gorór de? Ki Nobi Husein na hoódde bóle hoódde, RSA hoódde miti giyé goi bóle. E tuáñra iín goríbolla tonzim bainnó de né? Nobi Husein na hoódde RSA miti giyé. Ute de asé itiya Yunusa boijja. Híte zaiyóre ya de asé RSO ókkolore bóle hoiyé de hoódde, RSA re age fúrai felo, RSA re hoódde age fúrai fela foribó. Tere makka Yunusa RSA nuaite bout bosór, hoto bosór agottí tui ham goijjíli, faijjíli né? Tere makka Yunusa. Tor dada Ruáingaré gaur háito aiccé Japan Briticor ottót. Ruáingaye de asé góssar añót golai raái diyé, tui yó iyót. Tottí keéngorí Ruáingar otónollai tottí de asé. Tottí furani táibo, tor dada de sát kainna, sair kainna. Japan Briticor ottót modde kúla accíl. Bormar foicá doór, Ruáinga beggún foicá ola re gaur háito aiccé toi. Yunusa bóle, RSO re hoódde, RSA re age fúrai felo. Só. Tóile magode Ruáingar azazi zindigi banaite RSO ttí dicá óibo. Ki cíañi diyé só? No buzíla? Hoto bosór tui goijjíli no farot, RSA sára. Iín ki goró tuáñra? Óine? Toi étolla hoóidde, tuáñrare Allaye Mog no bana, no bana de étolla, Mogor sánik ekta fák ói no faro de falla. Hotár maáni icca no zar. Óine? Toi étolla hoóidde, Ruáingga hondila bekto fák. Edún tonzima ARSA baade ítara ki gorédde? Moge uda azadi zindigi banar. Ruáinggar dada bodda doinna mirire de asé, Moge azadi zindigi banaito sar. Toi tuáñra hoóñtte ki goríba diya? No buzíla? Ruáingga zati ókkol, baf bái ókkol, maa bóin ókkol, tuáñra bafo ni? Tuáñra yó bafi soó sai. ARSA baade tonzim aró hoówa asé. Age kissú gorí no faille no fare. Ehón óile ekkena Mogor loge zitaziti gorí, komse kom Mongdu, Busidong, Rasidong óile ekkena tarátti loi diya no fore ni Ruáinggare. Fetoggúa faga faga ite no buzóinna. Nam diyé de bóle ki ARA ne? Eddúr eddúr darí loi húda mitin gorédde, húda tíaiyóre fúrai gorédde dahá zar. Hútara añcto nouwan toón dokól goijjé, tuáñra Mongdu, Busidong, Rasidong óile tinnán óile ekka dokól gorí doó na. Yá ki há? Toi tuáñra no farór buli Hasim Raza tilota cúru gorí tuáñrare endila daháitok óile Ruáinggare azadi zindigi banai di no farór buli Háfez Ataulla sáfotti noli afoijjé de. Tuáñra zodi azadi zindigi banai di faitta, híbattí dur durottí aá no forer. Híba tonzim loi hodún larái goilló soó sai. Duniyai uda girgirai kaiffe no. Duniyai uda amuin zolibo buli de aijjil. Óine? Zattilota cúru gorí tuáñra RSO óite Islami Mahaz no buzonor group, tuáñra beggúne azadi zindigi banai no faró de tolla ARSA banaiyé de Háfez Ataulla sáfor tonzime. Noóile íbattí aá no foitto. Híba háiyoré Ruáinggalla azadi zindigi bana tuáñra no faró de tollai. Atin hoóde Nobi Husainna hoóde bóle ARSA miti giyé goi. Só. Eé? RSO ye zaiyóre de asé ARSAr loge larái gorér goi. Zero pointor modde tura mura banadde dikki, dikiyóre, yíanoré de asé zalai dila goi. Eé? ARSA ki, ARSA ki? Tuáñra gorí no faró de tolla ARSA aiccé de. No buzíla? Óine? Accá, yá tuáñra dekór no ni? Accá, tuáñra hoódde ki? Tuáñra ARSA re ebbare súngasun kiyólla maáni ki dekí no faródde? Ruáingga beggúne de ARSA re bút der. ARSA hamó gorér. No buzíla? Toi tuáñrar yían tuáñra gorí dekó na, yá eçé añcto nouwan itará loi féille Arkanoré tukura tukura gorí borat gorí féler Moge. Arkanor mirire de asé maáni ki azadi zindigi banar. Ruáingga uda tarár hókumotor tolat goli barottó óiye. Tuáñra Mongdu Busidong Rasidong óile loó na, tuáñra eçé añára yó Ruáingga tonzim buli ki goró de tuáñra? Duniyabir elómor modde ekkán hotár bosón asé. Penya nepa mana pua seita alon wente di bole. No buzila? Penya nepa mana pua seita alon wente di. Zitarattí niki elóm hom, tarár hóde doddoki bicí, tarár dil hóde wente di, seita alon wente di. Manúic hínor dil wente de mani añáráre barik houk, añáráre calak houk, añáráre buzóiya houk, no buzila, seita wente di. Penya nepa mana pua. Zattí niki elóm hom tarár doddoki bicí bole. Duniyabir elómor modde asé de, no buzila? Yá RSO óite, Nobi Husonor group óite, ARSA baade sára sairó fañsó asé de. Elóm nai. Elóm bicí hom. Etollá mana puare. Doddoki bicí, furai bicí. Seita alon wente di. No buzila? Hítara ki hoilé? ARSA zeto Ruáingar azazi zindigilla buli uri ail, ítara de asé, zita ziti goríbolla buli noli ail de. No buzila? Yunus Salo, Nuri Salam Alo ki goijjé? Tará de bout bosór saiyé, kissú gorí no fari, sóitto sano óiye goi, dáiye goi. Zeto ARSA uri ail, Yunus Saloi, Nuri Salam Aloi de asé, zita ziti goríbolla ricé tái no fari. Kukuleinyare baade Ayub tarare loi de asé, kemotti de asé, mani gura gura foin hudun matai loi de asé, RSO re atin zuittai dilo. Zuittai di tará dini zone Yunus sa hoódde bole, ARSA re age furai felai do. Tóile ma Arkan azad goitté dicé óibo de, no buzila? Saiya. RSO de báñgi goi. Ítarar yó óilde ki Yunus Salo, Nuri Salam Alo hotte kore giyé goi. ARSA kella ailo. Hén hoi rici ore de asé Yunus sa ítarare zuittai dilo de Kukuleinya tarare. Baade utti ki Nobi Husonor group bole, ya gon holi ail, ki Nosurullar group bole, ein beggún noli ail de ki Ruáingar miyongti, sarmotti, ya añára yó uggúa así ya tonzim, añára yó uggúa así ya, añára yó así ya, añára yó así ya, no buzila? Hétolla duniyabir elómor modde hoódde ki, penya nepa mana pua seita alon wente di bole. No buzila? Zitarattí niki elóm hom, tarár hóde doddoki bicí. Ar tarár seita wente di. Añáre barik houk, añára yó así no ni. Añára yó uggúa tonzim. Óine? Tuáñra yó uggúa tonzim óile eto bosóror in felaiyéro. Tuáñra hoódde ki Mog de asé Bangali faltu. Óine? Ói, ói no ni? Héndilla Mog ki? Tuáñrar dada foddadar dinna Arkanor mirire loi baade, Bormatti hári loi baade de asé, ancto nouwan toónore aza-azir zindigi banar. Hom se hom Mongdu, Busidong, Rasidong tinnán toón óile Mogor dóilla tuáñrattí de asé loi dahá foitto to. Tuáñrattú ebbare roniya cúda nái de. Óine? Gorór ki gúri gari ai baade Bangladecór Rohingya kemor modde refugee lor honó maáni asé ni? Utará hodún dóri loi zaibolla, óitara zatiya dóre bisi filer goi. Baade aré suk óile. Honó maáni asé ni? Tuáñrattú Mongdu, Busidong, Rasidong tinnán toón óile dokól gorá foredde. Nobuzíla? Tuáñra gorór ki? 2012t engori mailló, aré sutará tuáñra gela goré. Hétolla hoóidde ki tuáñra ARSA r loge zitaziti goríbolla uittó de. Mogor Rohingyar dec banaiyé óile, Rohingyar sorkar banaiyé óile mottí 1982or kanun tuáñrar fore salaibó. Rohingya táiyen zok óile. Rohingya táiyen zok óile tuáñrar fore salaibó. Hotá híin ettán no hoóidde. Buzón né? Tuáñra ul no bizai zul hái no faribá. Rohingya dec banaiyé ói baade, Rohingya sorkar banaiyé ói baade, titamira tuáñra buzíba. No buzíla? Titamira ette buzíba. Toi ehón Rohingyattú ki gorá foredde? Moge de azazi zindigi banai feler, ar Rohingyattú de asé, suli riti duñra foredde. Rohingya bacát uggúa hotá hoóde, kom se kom Mongdu, Busidong, Rasidong óile dokól gorá foredde. No buzíla? Toi tuáñra de asé eto bosór eto dilla genocide hái baade yó. Ar tuáñrare uggúa hók tonzim de asé Allah foóñsai di baade. Aijjó tonzim uore sini no lor, kobul gorí no lor, híyak mosibot, no buzíla? Tók de íbare kobul gorí loiba, sini loiba. Uldha híbare de asé tuáñra duniyair fottí fúrai felibolla kucíc gorór en hoilé, tuáñrattú íbara de asé niroc manúic, hín manúic. Duniyair fore ar honnúa táibo? Hétolla hoóidde ki, apki óile ki hoilé, zitará niki azazi zindigi banai zor ítara bojjal kérot amuin dóijje sánik de asé, cúñt gorí zoli uri mori zaigói no faribá. Zetodin niki Rohingyar azazi zindigi banaiya no, etodin de asé mane ki ham gorát táa foribó.